Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni aldığım bir oyunun kutu açılımı yapacağım. Hitman Absolution aldım, PlayStation 3 versiyonu. Daha açmadım, bugün şimdi açacağım. Hemen şöyle şunu açalım. Kutunun şeyini açtım. Şöyle açıldı. İçinden evet, Hitman Absolution gördüğünüz gibi. Bekliyordum. Videosu gelecek. Koyalım şöyle. İçinden bir şey var mı? Bakalım. Şurada bir şey var mı? Evet. Burada fişi var. Bir dakika. Çarşamba günü istedim. Nakit ödedik. Şöyle görüyorsunuz da burada da fiyatı yazıyor. 44.90 aldım neomi.com'dan. Doğal şok yazıyor. Kemal A Bulut göndermiş. A Bulut. 44.90 görüyorsunuz toplam. Oyunun içini açalım. Şeyden sipariş ettim, İstanbul'dan. Yani geldi, dışı kargoyla, teşekkür ederiz buradan. Hemen ne yapacağız? Elini açar mı ki? Açıldı mı? Açılıyormuş, kolay. Burada da Manap Solution'ın kendisi var. Evet, görüyorsunuz. Manap Solution, bir dakika. Şöyle. Çevireyim CD'yi. Manap Solution. Arkada ise bir canı kurtarmak için kaç kişinin canını alacaksın? Bir aksiyon oyunundan beklentinin ne olursa olsun. İşini sessizce görmek veya aksiyonun dibine vurmak. Hitman Absolution'da aradığınızı bulacaksınız. Oyun gezer yazmış bunu. Sen yaşayan en tehlikeli adam Ajan 47'sin. Hedefine fark edilmeden yaklaş, gerekirse doğaçlama yap. Kendi kontratlarını oluştur ve tüm dünyaya meydan oku. 18 artı bir oyun, bir oyuncuyla oynanabiliyor sadece. Doğal şok 3 titreme var. Özelliği var. Şiddet içeren bir oyun. Ama öneririm. İçini açacağım. Şöyle CD'si hemen göstereyim size. Görüyorsunuz. CD'si. Burada ise kitapçık var. Kitapçığı. Bu oyunu ben çok bekliyordum, çok istiyordum. Sonra unuttuk bunu falan, alamadım. O zaman da fazla şey yapmadım. İstemiyorum. Kontrolleri gösteren bir bölüm yok herhalde. Tomb Raider. Bu oyunu da istiyorum. Alacağım bu oyunda bak. Alacağım dedim mi alıyorum genellikle. Bu da böyle. Burada da Sleeping Dogs'u öğrenmiş. Orada da Hitman karakterini benzetmeye çalışmışlar. Şöyle. Sleeping Dogs var. Hitman Absolution kod var burada. Kodu göstermeden şöyle. Hitman Absolution kod var ama göstermeyeceğim. Gösterdim ama. Bu ne şeyi? Burada da Hitman Absolution kontrat kodları var. Böyle. Abi. Evet. Buyurun. Evet. Koyalım.
Video çok kısa oldu. Yok olmamış lan. 5 dakika. 5 dakika. Bu videoyu izlerseniz burada bitirelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.